Halo gengs, balik lagi bersama gua Agung Candanata di sini. Jadi kali ini gua di request oleh bos gua untuk membuat sebuah komputer dengan harga 12 juta. Jadi gimana spesifikasinya? Stay tune. Jadi kita udah nyampe di tempat buat beli komponen-komponen komputernya. Itu belinya di Enter Komputer, area di Mangga 2 Mall. Ya, disinilah gue belinya. Jadi emang di Mangga 2 Mall ini pusatnya toko-toko elektronik. Ada komputer, ada kamera-kamera juga, terus ada audio-audio juga ada di sini. Dan gue mau belinya di Enter Komputer karena rekomendasi banyak orang juga dan udah terpercaya. Yang baru pertama kali ke Enter Komputer itu agak susah karena Enter Komputer itu adanya di dalam-dalam di sekitar sini, tapi ramai sekali. Bisa minta dirakitin juga gratis. Makasih ya. Ya, halo. Jadi udah selesai dibikin, sekitar segini harganya 12.303. Nanti gua kasih bintangnya lagi. Sekarang lagi nungguin barangnya datang. Sambil nungguin barangnya datang, makan dulu. Jadi gua udah selesai makan juga. Kita mau lanjut ngambil lagi. Habis itu kita ngerakit. Pertama kalinya gua beli satu paket. Jadi udah sebanyak ini, yuk mau ke apa ya, teknisinya dulu, mau dicek-cekin dulu. Teknisinya juga seramai itu. Tunggu lagi, Bray. Gak lupa tambah ini sama ini. Monitor. Enaknya kalau di Enter Komputer itu barang-barang yang baru bisa dicek-cekin dulu sama abangnya. Kalau emang rusak ya jualnya diganti. Udah semuanya seperti ini. Yuk, balik. Di sini langsung mau ngerakit. Terus kita lihat semantap apa komputernya udah jadi. Oke, jadi inilah barang-barang yang udah gue beli dari Enter Komputer. Inilah barang-barang yang gue pilih. Pertama itu ada dari CPU-nya Ryzen 7 2700 Pinnacle Ridge. Terus dilengkapi dengan motherboardnya ASRock B450 Pro 4. Selanjutnya lagi ada dari GPU-nya itu gue memilih Zotac 1030 2GB. Dari PSU-nya gue memilih Be Quiet System Power U9 itu 400 watt dan udah tersertifikasi 80 plus bronze. Terus dari RAM-nya gue memilih Team Elite 16GB dan dari SSD-nya juga gue memilih dari Team. Terus dari casing-nya ada dari Cube Gaming Valborg. Dan yang terakhir ini adalah monitornya Samsung 24 inch Curve. Oke, tanpa berlama-lama lagi, langsung aja let's create this PC.
Oke guys, jadi ini dia PC yang gue udah buat. Speknya juga oke lah buat desain. Jadi sekian video dari gue. Jangan lupa buat ngasih like, komen, dan juga subscribe. Thank you. Woo!